Así que ahí está el capitán Jake Morrison, un extraordinario camionero espacial, experimentando lo que los instructores de vuelo llaman cortésmente una interfaz planetaria no programada. Su transportador de carga, el perno oxidado, acababa de introducirse en la superficie de KET Prime a aproximadamente 3 veces la velocidad recomendada. La buena noticia era que estaba vivo. La mala, su nave ahora parecía arte moderno, y no del tipo bueno. Jake salió a rastras de los restos, sacudiéndose los desechos espaciales y comprobando sus extremidades. Todo parecía estar en su sitio. Sacó un trozo de cecina de ternera Taran, nada dice sobrevivía a un aterrizaje forzoso como los productos cárnicos procesados, y examinó su nuevo hogar temporal. Fue entonces cuando el suelo empezó a hablar junto a los cristales sagrados de Borak. Una voz surgió de debajo de sus botas. Otro metal celeste había caído del vacío. Jake bajó la vista hacia lo que había asumido que era tierra normal, pero aparentemente era una especie de escotilla camuflada. Interesante. La golpeó con el tacón de su bota. Hola, allá abajo. Me llamo Jake Morrison y parece que me he estrellado en tu vecindario. Lo siento. Una serie de frenéticos parloteos surgieron de abajo, seguidos de una discusión en voz baja en lo que parecía un lenguaje diseñado por bibliotecarios ansiosos. Finalmente, la escotilla se abrió, revelando a 3 alienígenas que parecían haber cruzado una mantis religiosa con un profesor de filosofía. El alienígena líder, con lo que parecía una bata muy elegante, miró a Jake con ojos preocupados. «Saludos, habitante de la superficie», dijo el alienígena con el tono de quien anuncia un funeral. «Soy Sepr, primer guardián del santuario oculto. Debes bajar inmediatamente antes de que los acechadores de la muerte detecten tu presencia». Jake dio otro mordisco a la cecina y miró al alienígena con los ojos entrecerrados. ¿Acechadores de la muerte? Eso suena siniestro. Son como policías espaciales. Porque podría tener algunas multas de aparcamiento sin pagar. El segundo alienígena, una criatura nerviosa que llevaba lo que parecía un cinturón de herramientas hecho de luz, prácticamente vibraba de ansiedad. No eran entidades encargadas de hacer cumplir la ley. Los de la superficie eran depredadores ápice, máquinas de matar de 9 metros con saliva ácida e inteligencia de manada. Soy Pip, ingeniero jefe de Cowing Technologies. Y estadísticamente hablando, tienen aproximadamente 4 minutos antes de que lleguen para investigar el accidente. El tercer alienígena, más corpulento que los demás y cubierto de cicatrices, simplemente negó con la cabeza con tristeza. Soy Flux, antiguo guardián de la superficie, ahora pesimista profesional. Créeme, extraño, ya estás muerto. Todos estamos muertos. Esto es solo la sala de espera. Jake miró a su alrededor, el paisaje prístino, la suave luz del sol alienígena y la clara ausencia de lagartos asesinos de 9 metros. Ajá. ¿Y cuánto tiempo llevan escondidos bajo tierra de estas cosas? 537 años, 2 meses y 16 días, respondió Pip de inmediato. No es que nadie esté contando. 5 siglos, silbó Jake. Bajo. Y en todo ese tiempo, ninguno de ustedes pensó en, no sé, intentar contraatacar. Los 3 alienígenas intercambiaron miradas que, de alguna manera, lograron ser horrorizadas y condescendientes a la vez. Habitante de la superficie, dijo Sepr con cuidado. Quizás no lo entiendan. Estas criaturas son depredadores ápice, las máquinas de matar perfectas de la evolución. Nuestros antepasados intentaron resistirse. Los resultados fueron contundentes. Jake terminó su cecina y se limpió las manos en los pantalones. Bueno, eso sí suena a problema. ¿Les importa si echo un vistazo a estos acechadores de la muerte cuando aparezcan? Los 3 alienígenas miraron a Jake como si se hubiera ofrecido voluntario para hacer malabarismos con granadas activas mientras conducía un monociclo por un campo minado. «Quieren observar a los acechadores de la muerte», repitió Sepr lentamente, como si hablara con alguien con un traumatismo craneoencefálico grave.
Las criaturas que, sin ayuda de nadie, llevaron a las especies tecnológicamente más avanzadas de este sector a la clandestinidad durante medio milenio. Sí, así es como se resuelve un problema, dijo Jake, sentándose con las piernas cruzadas en la escotilla. Míralo tú primero. El cinturón de herramientas de IPS empezó a pitar frenéticamente. Habitante de la superficie, claramente no comprendes el alcance de esta amenaza. Los acechadores de la muerte poseen camuflaje adaptativo, órganos de pulso electromagnético, saliva ácida que puede disolver nuestras aleaciones más resistentes, una coordinación de manada que rivaliza con las redes tácticas militares y garras que pueden atravesar acero reforzado de 1 metro. Además, son inteligentes, añadió Flux con tristeza. Lo suficientemente inteligentes como para aprender nuestros patrones. Lo suficientemente inteligentes como para tender emboscadas. Lo suficientemente inteligentes como para saber exactamente cuándo somos más vulnerables. Llevan siglos jugando con nosotros, eliminando a cualquiera lo suficientemente estúpido como para salir a la superficie. Como tú. Jake asintió pensativo. Así que son cazadores de pectorales grandes, malvados e inteligentes con armas y armaduras naturales. Entendido. ¿Cuál es su patrón de caza? Yo cazando en grupos de 3 a 7, explicó Sepra regañadientes. Normalmente al amanecer y al anochecer, pero se han adaptado para cazar en cualquier momento en que detecten una presa. Pueden rastrear señales de calor, emisiones electromagnéticas y patrones de movimiento a lo largo de vastas distancias. Y su solución fue esconderse bajo tierra. Nuestra solución, corrigió Sepr con dignidad herida, fue sobrevivir mediante una retirada estratégica. Construimos la civilización subterránea más sofisticada del espacio conocido. Hábitats con clima controlado, energía de fusión, redes de computación cuántica, jardines hidropónicos que podrían alimentar a millones. Impresionante, admitió Jake. ¿Cómo está el mercado inmobiliario de la superficie? Pip se estremeció, completamente dominado por superdepredadores. Cierto. Así que tienen toda esta tecnología asombrosa y viven como topos por culpa de unos lagartos gigantescos. Lagartos gigantescos que podrían atravesar nuestras barreras defensivas como si fueran papel de seda, le recordó Flux. Jake se levantó y se estiró, observando el paisaje. Colinas ondulantes, árboles alienígenas que parecían sombrillas moradas, lo que parecía un lago realmente bonito a lo lejos. Una propiedad de primera si ignoras todo el asunto de la muerte por superdepredador. ¿De cuántos acechadores de la muerte estamos hablando en todo el planeta? Población estimada entre 800 y 1200. Respondió Pip. Mantienen límites territoriales, pero forman superpack cuando se ven amenazados. Corvigma Jake hizo un cálculo rápido en su cabeza. Así que menos de 1000 criaturas han mantenido a toda su especie bajo tierra durante 5 siglos. Cuando lo pones así, dijo Sepra a la defensiva. Suena casi razonable. Suena, dijo Jake, sacando otro trozo de cecina de su bolsillo. Como si le hubieran estado dando demasiadas vueltas a este problema. ¿Demasiado? La voz de Sepr subió varias octavas. Hemos pasado 5 siglos desarrollando la estrategia de supervivencia más completa en la historia galáctica. Sí, ¿y cómo te está funcionando eso? Preguntó Jake, señalando el paisaje vacío sobre ellos. Es decir, no me malinterpretes, vivir bajo tierra tiene sus ventajas. Sin clima, sin depredadores, sin quemaduras solares, pero básicamente estás dejando que 1000 lagartos furiosos tomen como rehén a todo un planeta. Plack negó con la cabeza. No lo entiendes, humano. Intentamos contraatacar. Nuestros antepasados tenían armas que podían arrasar montañas. Los acechadores de la muerte se adaptaron. Aprendieron. Desarrollaron contraataques para cada estrategia que desarrollamos. Ajá. Jake se acercó a su nave accidentada y empezó a sacar trozos de metal retorcido de los restos. ¿Qué tipo de armas usaban tus antepasados? Cañones de plasma, disruptores cuánticos,
manipuladores de campos gravitacionales, enumeró Pip con orgullo. El armamento más avanzado de la galaxia conocida. Jake levantó un trozo de placa perforada, comprobando su peso y equilibrio. Y los acechadores de la muerte descubrieron cómo lidiar con todas esas cosas sofisticadas. Correcto. Desarrollaron escudos electromagnéticos, tácticas de dispersión, redes de túneles subterráneos que hacían imposible apuntar. Correcto. Así que seguisteis escalando con tecnología más avanzada, y ellos seguían adaptándose. Jake encontró un trozo de metal con forma de lanza y asintió con aprobación. La clásica carrera armamentística. Todos se vuelven más inteligentes, todos se vuelven más letales, nadie gana. Sepro observó con creciente alarma cómo Jake empezaba a afilar el metal contra un trozo del casco de su nave. ¿Qué estás haciendo? ¿Fabricando una lanza? ¿Una lanza? Sí, ya sabes, un palo puntiagudo. Tecnología muy antigua. Precivilización, en realidad. Los tres alienígenas intercambiaron miradas. El cinturón de herramientas de Pip ahora pitaba sin parar. El habitante de la superficie Jake Sepr dijo con cuidado. Creo que tal vez el accidente puede haber afectado a tus funciones cognitivas. Está sugiriendo armamento primitivo contra depredadores ápice que han contrarrestado con éxito nuestra tecnología militar más avanzada. Jake probó la punta de su lanza improvisada contra su pulgar. Apareció una pequeña gota roja. Perfecto. Pip, pareces del tipo técnico. ¿Cuál es la resistencia a la tracción de este material del casco? Aproximadamente 47.000 libras por pulgada cuadrada. Pero no veo cómo eso es relevante para tu plan claramente suicida. ¿Y qué tan rápido pueden moverse esos acechadores de la muerte? Velocidad máxima de sprint de aproximadamente 60 millas por hora con velocidades de persecución sostenidas de 35 millas por hora. Jake asintió, sacando más chatarra de su nave. ¿Qué hay de su piel? ¿Qué tan resistente es? Lo suficientemente gruesa como para desviar ráfagas de plasma, dijo Flux. ¿Por qué haces preguntas cuyas respuestas claramente no quieres oír? Porque sí, dijo Jake, mientras empezaba a trabajar en una segunda lanza. Apuesto a que nunca se adaptaron a una tecnología muy antigua. ¿Cuándo fue la última vez que alguien intentó matar a una de estas cosas con un palo afilado? Nunca, dijo Sepr de inmediato. Porque eso sería una locura. Exactamente, sonrió Jake. Llevan siglos adaptándose a armas avanzadas, pero la evolución no te prepara para retroceder. Ip se acercó nervioso a la creciente pila de armas improvisadas. Esto es fascinante desde un punto de vista teórico, pero seguro que no piensas usarlas en realidad. Oh, no solo las estoy usando. También estoy haciendo trampas. Jake señaló una maraña de cables que había sacado del sistema eléctrico de su nave. Cepos, trampas de pozo, trampas de caída, cosas de la vieja escuela. Vas a cazar acechadores de la muerte, dijo Flux rotundamente con palos puntiagudos y trampas de cuerda. Y fuego, añadió Jake, recogiendo algo de la vegetación alienígena más seca. No se puede olvidar el fuego. Nada representa a un superdepredador como tener miedo a una fogata. Esto es una locura, susurró Sepr. Esto es humano, corrigió Jake, sacando chispas de su kit de emergencia de pedernal y acero. No llegamos a la cima de nuestra cadena alimenticia construyendo mejores escondites. Lo logramos haciendo que todo lo demás le temiera a la oscuridad. La pequeña fogata prendió, lanzando volutas de humo hacia el cielo alienígena. Los tres alienígenas la miraron como si Jake acabara de detonar un arma nuclear. Te estás haciendo visible, dijo Pete, con la voz apenas un chillido. Sí, nada atrae tanto a un depredador como una presa fácil. Jake se sentó junto a la fogata y empezó a trabajar en más lanzas. La pregunta es, ¿me van a ayudar o van a observar desde su escondite mientras resuelvo su problema de hace 5 siglos? La fogata de Jake tardó exactamente 27 minutos en atraer compañía. Pip había estado contando, por supuesto,
sus sensores rastreando cada señal electromagnética en un radio de 80 kilómetros. Movimiento detectado, susurró Pip a través del sistema de comunicación del búnker. 3 señales se acercan desde el noroeste, moviéndose en formación coordinada. Jake levantó la vista de su cuarta lanza, que estaba afilando. Solo 3. Esperaba tener más probabilidades. ¿Mejores probabilidades? La voz de Sepr se quebró. Querías más acechadores de la muerte. Bueno, sí. Si voy a demostrar algo, mejor que sea bueno. A través de sus sensores, los alienígenas observaron acercarse a los acechadores de la muerte, y tuvieron que admitir que las criaturas eran impresionantes. 9 metros de músculo escamoso e inteligencia depredadora, moviéndose con la fluida coordinación de una manada que había cazado junta durante décadas. Su camuflaje adaptativo cambió de marrón modelado a juego con el terreno, haciéndolos casi invisibles, salvo por las tenues señales de calor que los instrumentos de Pip podían detectar. Son hermosos, dijo Flux con genuina admiración. Mira esa formación. Movimiento clásico de Pinsir. Uno se acerca desde el punto ciego, mientras los otros 2 crean zonas de distracción. Jake se levantó, levantando su lanza principal. Sí, son muy bonitos, y a punto de llevarse una buena sorpresa. El acechador mortal líder emergió de su camuflaje a unos 50 metros de la posición de Jake. De cerca, era aún más impresionante. Hileras de dientes cerrados, garras que podían atravesar el acero, órganos electromagnéticos que crepitaban con la energía acumulada y 4 ojos que seguían cada movimiento de Jake con una mirada depredadora. Abrió la boca y emitió un sonido que era mitad rugido, mitad chillido electrónico, totalmente diseñado para paralizar a la presa de terror. Jake saludó con la mano. Hola, grandullón. Bonitos dientes. El acechador mortal se detuvo, claramente sin esperar esta respuesta. Sus compañeros de manada emergieron de su escondite a ambos lados, completando el cerco. Comportamiento clásico de un depredador superior. Rodear, intimidar, y luego atacar. Esto es, susurró Sepr. Estaba a punto de ser destrozado. En cambio, Jake hizo algo que desafió 5 siglos de sabiduría Ketlari sobre encuentros con acechadores mortales. Cargó. No hacia el centro de la manada, lo que habría sido un suicidio, sino directamente hacia el flanco izquierdo, gritando lo que parecían antiguos gritos de guerra humanos, pero que en realidad eran la letra de una canción de heavy metal particularmente agresiva que había escuchado en la radio espacial. El acechador mortal, cargó, estaba tan sorprendido por este comportamiento sin precedentes que dudó durante un medio segundo crucial. En ese momento de confusión, la lanza de Jake atravesó la piel de la criatura justo en la base del cuello, encontrando el único punto donde su armadura no había evolucionado para protegerse de armas primitivas. La criatura cayó con un grito que era a partes iguales de dolor e indignación. Imposible, susurró Flux. De hecho, hirió a uno. Los otros 2 acechadores mortales reaccionaron al instante, convergiendo hacia Jake con intenciones asesinas. Pero Jake ya se movía, alejándose de la fogata hacia un grupo de trampas que había preparado antes. El segundo acechador mortal, en su afán por vengar a su compañero de manada, se lanzó directo a la trampa improvisada de Jake. La trampa de cable, hecha con el cableado de alta tensión de su nave, atrapó la pata trasera de la criatura y activó el contraataque que Jake había armado con un trozo del bloque del motor. El acechador mortal se vio jalado hacia atrás y suspendido boca abajo, rugiendo de frustración y esparciendo saliva ácida en todas direcciones. 2 abajo, gritó Jake alegremente, escondiéndose tras un afloramiento rocoso. ¿Cómo voy hasta ahora? El acechador mortal restante, el líder de la manada, claramente había reevaluado la situación. Esto no era un comportamiento de presa. Era algo completamente distinto. Empezó a rodear la posición de Jake, buscando debilidades, usando su camuflaje natural para mimetizarse con las rocas. Se está adaptando, informó Pip con nerviosismo,
cambiando a tácticas de sigilo. Menos mal que lo tenía previsto también, dijo Jake, sacando lo que parecía una honda primitiva cargada con un trozo de metal. Pero no era un trozo de metal cualquiera. Era un trozo de la carcasa del reactor de su nave, aún ligeramente radiactivo y definitivamente detectable por los sentidos electromagnéticos del acechador mortal. Giró la honda y la soltó. El proyectil voló sobre la zona donde supuso que se escondía el acechador mortal. Los instintos de la criatura, desarrollados durante millones de años para reaccionar ante las amenazas, se activaron automáticamente. Esquivó el proyectil, rompiendo su camuflaje y revelando su posición. La segunda lanza de Jake, ya en movimiento, alcanzó su centro de masa. El acechador mortal se tambaleó, bajó la vista hacia el arma primitiva que sobresalía de su pecho y luego miró a Jake con lo que solo podría describirse como una profunda confusión. Se derrumbó. El claro quedó en silencio, salvo por el crepitar de la fogata de Jake y el gemido ocasional del acechador mortal, que seguía colgado boca abajo en la trampa. Informe de estado. La voz de Sepre era apenas un susurro. Bueno, dijo Jake, acercándose a revisar su obra. Diría que salió más o menos según lo planeado, aunque esperaba que el tercero ofreciera más resistencia. Flux se quedó mirando las lecturas de los sensores, mientras su visión del mundo se desmoronaba en tiempo real. Mató a 2 acechadores de la muerte con palos puntiagudos y cuerda. En realidad, corrigió Jake, pinchando a la criatura suspendida con la lanza que le quedaba. Este sigue vivo. Pensé que quizás querrías estudiarlo o algo así, ya sabes, para la ciencia. Durante aproximadamente 3 minutos y 17 segundos, nadie habló. Los únicos sonidos eran el crepitar de la fogata, el gemido ocasional del acechador de la muerte suspendido y lo que podría haber sido una crisis nerviosa de Pip a través del sistema de comunicación. Finalmente, la voz de Sepre emergió de los altavoces del búnker, cuidadosamente medida y absolutamente desconcertada. Jake Morrison, del reino de la superficie, ¿te importaría explicarnos exactamente qué acaba de pasar? Jake se limpió la sangre del acechador de la muerte de su lanza con un trozo de su camisa. Bueno, maté a 2 depredadores ápice y capturé un tercero para tu investigación. Departamento. Un martes bastante normal para un humano. ¿De verdad normal? La voz de Flux había alcanzado registros previamente desconocidos para las cuerdas vocales Ketlari. Acabas de lograr en 30 minutos lo que toda nuestra especie no ha logrado en 5 siglos. Sí, sobre eso. Jake se acomodó junto a su fogata, usando a uno de los acechadores de la muerte muertos como respaldo. Quieren subir porque tengo algunas preguntas sobre su civilización avanzada. Hubo una larga pausa seguida de un susurro frenético en la lengua materna del alienígena. Finalmente, la escotilla del búnker se abrió y 3 pares de ojos miraron hacia afuera como perritos de la pradera buscando halcones. ¿Es seguro?, preguntó Pip, con voz apenas audible. Jake señaló la carnicería alrededor de su fogata. Bueno, a menos que estos tipos tengan amigos que estén muy molestos por todo el asunto de matar a sus compañeros de manada, diría que estamos bien por un tiempo. Lentamente, vacilantes, los 3 alienígenas emergieron de su santuario subterráneo. Era la primera vez que alguno de ellos han estado en la superficie de su propio planeta durante toda su vida. Zephyr se acercó al acechador mortal más cercano con la reverencia de quien examina a un dios caído. Esto no tiene precedentes. La profundidad de penetración de tu proyectil primitivo ha eludido por completo su escudo electromagnético porque no genera ninguna señal electromagnética contra la que protegerse. Además, añadió Pip, al pasar sus sensores por las armas improvisadas de Jake, la entrega de energía cinética es tan brutalmente simple que su armadura adaptativa no tenía una estructura para desviarla. Han pasado millones de años desarrollando defensas contra armas de energía y proyectiles con complejos sistemas de guía. Flux, mientras tanto, observaba al acechador mortal suspendido con algo parecido al asombro. Ya no se resiste. Es curioso. Míralo a los ojos.
Está tratando de averiguar qué acaba de pasar. Eso es lo que pasa con la evolución, dijo Jake, cortándose un trozo de carne de acechador mortal y echándolo sobre su fuego. Es genial para adaptarse a amenazas constantes, pero lleva mucho tiempo adaptarse a algo completamente nuevo. Estos tipos han sido depredadores ápice durante tanto tiempo que olvidaron lo que es ser presa. El olor a acechador de la muerte cocinando llenaba el aire. Era sorprendentemente agradable, como una mezcla entre pollo y algo que Jake no podía identificar del todo, pero que definitivamente quería más. Pip ahora escaneaba frenéticamente las armas de Jake con todos los sensores de su considerable arsenal. La metalurgia es rudimentaria pero funcional. El equilibrio es intuitivo en lugar de calculado. Los métodos de construcción son tan primitivos que, en realidad, son elegantes. ¿Sabes qué es lo más loco?, dijo Sepr, sin dejar de mirar a las criaturas muertas. Podríamos haberlo hecho hace siglos. Nuestra capacidad de fabricación podría producir miles de estas armas. Nuestra ciencia de los materiales podría multiplicar por 10 su eficacia. ¿Y por qué no lo hiciste?, preguntó Jake, volcando su kebab de acechador de la muerte sobre las llamas. Los tres alienígenas intercambiaron miradas que hablaban de generaciones de condicionamiento, programación cultural y suposiciones profundamente arraigadas sobre la naturaleza de su relación con los depredadores ápice. Porque, dijo Flux lentamente, asumimos que si algo valía la pena hacer, valía la pena hacerlo con la tecnología más avanzada posible. Y cuando esa tecnología falló, continuó Sepr, asumimos que el problema era que necesitábamos tecnología aún más avanzada. Nunca consideramos, terminó Pip, con la voz entre asombro y vergüenza, que quizá estábamos complicando demasiado la solución. Jake asintió, dándole un mordisco a su cena improvisada. Nada mal. Sabe a pollo de la victoria. ¿Quieren un poco? La idea de comerse a sus antiguos superdepredadores era tan revolucionaria que los tres alienígenas se quedaron mirándolo fijamente. Esto lo cambia todo, susurró Sepr. Si podemos cazar a los acechadores de la muerte, podemos recuperar la superficie. Podemos reconstruir nuestras ciudades de la superficie. Podemos volver a vivir bajo nuestro propio cielo. Más que eso, dijo Flux, y por primera vez desde que Jacob lo conoció, la voz del alienígena transmitía esperanza en lugar de resignación. Podemos enseñar a otros. Podemos mostrarles que las criaturas a las que hemos temido durante siglos son solo animales. Animales peligrosos, pero animales al fin y al cabo. Pip ya estaba esbozando modificaciones para las armas de Jake. Su mente de ingeniero exploraba posibilidades a toda velocidad. Puntas de lanza producidas en masa usando nuestra metalurgia avanzada. Sistemas de trampas mejorados con nuestra tecnología de campo gravitacional. Podríamos crear partidas de caza, establecer zonas seguras, tal vez incluso domesticar a los depredadores más pequeños. Ahora piensan como humanos, dijo Jake con aprobación. Aunque quizás deberían empezar con las partidas de caza antes de intentar domesticar nada. Pasos pequeños. El acechador de la muerte suspendido había dejado de forcejear por completo y ahora observaba a los alienígenas con lo que Jake solo pudo describir como una profunda confusión. Por primera vez en su vida, veía a sus presas actuar como depredadores. Tengo una pregunta, dijo Flux de repente. ¿Cómo supiste que esto funcionaría? Jake se encogió de hombros. No lo sabía. Pero en la Tierra tenemos un dicho. Si no puedes resolver un problema con un martillo más grande, no estás usando suficiente martillo. Eso no es un dicho en realidad, señaló Sepr. Debería serlo, respondió Jake. Además, estaban tan concentrados en la brecha tecnológica que olvidaron lo básico. Estas cosas son depredadores, ¿verdad? Así que piensan como depredadores. Esperan que sus presas corran, se escondan o contraataquen con armas familiares. No esperan que las presas los ataquen con palos puntiagudos mientras gritan sobre bandas de heavy metal. ¿Eso era lo que gritabas?, preguntó Pip. Sonaban como antiguos gritos de guerra.
Bastante cerca. 6 meses después, el paisaje de Ketprime había cambiado tan drásticamente que los estudios orbitales lo confundieron inicialmente con otro planeta. Jake estaba de pie en la plataforma de observación de New Haven, la primera ciudad de la superficie que los Ketari habían construido en más de 5 siglos, observando a un grupo de niños alienígenas perseguir a los que antes se llamaban acechadores de la muerte, pero que ahora se conocían por su designación científica correcta, sabuesos de caza Ketlari. Todavía no puedo creer que sugirieras la domesticación, dijo Sepr, uniéndose a Jake en la barandilla. El antiguo líder clandestino ahora vestía ropa de superficie práctica y había desarrollado lo que los humanos reconocerían como un bronceado decente. En realidad, fue idea de Pip, respondió Jake, observando a un niño Ketari particularmente audaz montar en la espalda de un exacechador de la muerte joven. Acabo de mencionar que los humanos domesticaron lobos. Él hizo el resto. El avance psicológico fue fascinante. La voz de Pip provenía de abajo, donde realizaba otro de sus interminables proyectos de investigación. Últimamente, en lugar de esconderse en búnkeres, dedicaba su tiempo a descubrir cómo mejorar las armas primitivas de Jake usando tecnología Ketari. Su última creación era una lanza que podía extenderse hasta 6 metros con solo pulsar un botón y tenía un sistema de puntería integrado que, de alguna manera, la hacía aún más precisa que la versión original de Jake, lanzada a mano. Los jóvenes se conectaron con nosotros una vez que nos establecimos como los depredadores alfa, continuó Pete, sosteniendo un pequeño acechador mortal que ronroneaba como un gato del tamaño de una motocicleta. Su lealtad a la manada se transfirió de su familia biológica a su familia adoptiva Ketari. Un comportamiento clásico de impronta. Flux emergió del campo de entrenamiento, liderando un grupo de nuevos cazadores de la superficie. El antiguo pesimista había descubierto un talento para enseñar técnicas de combate Ketari que combinaban su agilidad natural con enfoques de acción directa inspirados en los humanos. Sus estudiantes se movían con una confianza inimaginable 6 meses atrás. La cacería de hoy fue un éxito, informó Flux con satisfacción. 7 acechadores de la muerte adultos neutralizados, 3 jóvenes capturados para el programa de domesticación y ningún herido en la partida de caza. Nada mal para una especie que pasó 5 siglos escondida bajo tierra, observó Jake. Aprendemos rápido, dijo Sepr con orgullo. Una vez que desciframos el principio básico, este resultó ser elegantemente simple. La tecnología avanzada era excelente para resolver problemas complejos. Pero a veces los problemas complejos eran en realidad problemas simples que se habían vuelto demasiado complejos. Los acechadores de la muerte no eran superdepredadores invencibles. Eran animales grandes y peligrosos que nunca se habían enfrentado a la presión sistemática de la caza por parte de una especie inteligente. Una vez que los Ketlari comenzaron a tratarlos como presas peligrosas en lugar de monstruos invencibles, toda la dinámica cambió. Las partidas de caza, armadas con versiones avanzadas de las armas primitivas de Jake, habían eliminado a las manadas de acechadores de la muerte más agresivas en 3 meses. Las criaturas restantes, enfrentadas a una oposición organizada por primera vez en su historia evolutiva, se habían adaptado rápidamente para evitar los asentamientos Ketari. El impacto psicológico ha sido notable, continuó Sepr. Las tasas de suicidio han disminuido un 97%. Los trastornos de depresión y ansiedad prácticamente han desaparecido. Nuestra tasa de natalidad ha aumentado un 400%. Resulta que vivir bajo tu propio cielo es bueno para la salud mental, dijo Jake. ¿Quién lo diría? Las implicaciones económicas son asombrosas, añadió Pip, levantando la vista de su investigación. Agricultura de superficie, operaciones mineras, instalaciones de fabricación que no tienen que construirse bajo tierra. Nuestra productividad ha aumentado enormemente. Además, tienen una nueva industria de exportación, señaló Jake, señalando a un grupo de Ketlari que entrenaban con acechadores de la muerte domesticados.
Apuesto a que hay muchas especies en la galaxia que pagarían un buen dinero por animales de protección personal que solían ser depredadores ápice. Flux asintió con entusiasmo. 3 sistemas diferentes ya han hecho pedidos. Los Ceprianos los quieren para la defensa del perímetro. El colectivo Crystalline los quiere para las operaciones mineras. Y el Imperio Boran los quiere porque les parecen intimidantes. ¿De verdad?, preguntó Jake. Totalmente. Nada dice no te metas conmigo como tener a un ex-depredador de 10 metros siguiéndote como un perro fiel. La nave de Jake, el Rusty Bolt, estaba cerca, en su bahía de reparación designada. Los ingenieros que Ari la habían dejado como nueva, incorporando tecnología alienígena avanzada que la convertiría en el transporte de carga más sofisticado del espacio humano. Pero Jake no había hecho ademán de irse. «¿Sabes?», dijo Sepr con cautela. «Tu nave lleva 4 meses lista para partir». «Sí», noté. Jake observó a otro grupo de jóvenes Ketlari practicando lanzamiento de lanzas con armas que probablemente podrían atravesar los agujeros de las naves espaciales. «La cosa es que ya me he acostumbrado a esto. Buena comida, compañía interesante, y al parecer soy el primer consultor de combate cultural de la galaxia». «¿Es un puesto de trabajo de verdad?», preguntó Flux. «Ya lo es. Pip lo puso en mis tarjetas de visita». El sol se ponía sobre Ketprime, tiñendo el cielo de tonos púrpura y dorado que Jake nunca había visto en la Tierra. A lo lejos, podía ver las luces de 3 ciudades más de la superficie en construcción y el suave resplandor de las fogatas donde las familias Katlari disfrutaban de sus primeras acampadas en la superficie en 5 siglos. «¿Sabes qué es lo que más me gusta de toda esta situación?», dijo Jake, apoyándose en la barandilla. «¿Qué es eso?», preguntó Sepr. «Ustedes tenían todas las herramientas necesarias para resolver este problema hace siglos. Mejores herramientas, de hecho. Simplemente se convencieron de que era imposible. Y solo hizo falta un humano con un trozo de chatarra y un completo desprecio por la sabiduría convencional para demostrarnos lo contrario», añadió Flux. «A veces», dijo Jake, observando a un grupo de niños Ketlari enseñando a sus mascotas acechadoras de la muerte a jugar a la pelota. «La solución más avanzada es la más simple». «Eso no tiene ningún sentido», protestó Pip desde abajo. «Tampoco lo tiene esconderse bajo tierra durante 5 siglos por miedo a los lagartos gigantes», señaló Jake. «Pero a veces el sentido común está sobrevalorado». En la creciente oscuridad, la fogata original de Jake aún ardía en su lugar de honor en el centro de la plaza principal de New Haven. Los Ketari la habían declarado monumento permanente a lo que ahora llamaban el primer principio humano. Cuando te enfrentes a un problema imposible, intenta hacer algo estúpido en la dirección correcta. «¿Sabes qué deberíamos hacer ahora?», preguntó Jake, acomodándose en su silla favorita en la plataforma de observación. «Casi me da miedo preguntar», respondió Sepr. «Un viaje por carretera. He oído que hay otras especies en este sector que han tenido problemas con la fauna local. Pensé que podríamos ir a ayudarlas». Preguntó Flux con esperanza. «Bueno, ahora se os da bastante bien cazar. Además, los diseños de armas de Pip son cada vez más buenos, y Sepr tiene un verdadero talento para la planificación táctica». Jake sacó un trozo de cecina de Deathstalker y se recostó para ver cómo salían las estrellas sobre la primera ciudad libre de la superficie Kelari en 500 años. Además, añadió con una sonrisa, alguien tiene que enseñarle a la galaxia que a veces no hace falta ser más listo, solo hay que ser más tonto en el momento adecuado.